Ikinangalas ni Guillermo kan minsan na magbakal siya sa tindahan asin ipinambayad ang baagong 1,000 peso polymer bill. Imbis da kaya naakunan sa iyang pambayad, dain na sana siya pinabakalan. Kaya nagpasiring na sanada siya sa mall nga ni duman na sana magbakal kan sa iyang kaipuhan. Sabi ko, bakit hindi mo tanggapin yan? Gusto ko nga sa pulis, ba't di natanggap to? Kaso ayaw ko na mababa ang issue. Pera yun eh. Ibig sabihin, ng gobyerno, tanggapin na lang dapat. Si Babylin may pagduwa-duwa sa 1,000 polymer bill. May pagkasensitibo da kaya ini. Kaya naman, labi na sanaan pag-iingat niya na day magumos o matiklop ang kapot niyang 1,000 polymer bill. Maselan talaga siya, tas parang siya, plastic na di mo maintindihan. Kaysa duman sa luma na 1,000, maski magumos mo siya or okay lang. Oktubre ka nakaaging taon ka ni paluwas kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang polymer 1,000 peso bill sa Bicol. Sigun si Area Director kan BSP Legazpi, ang bagong polymer na 1,000 parte kan sa indang pigbubusol na international best practice. Saro sa mga obheto kan BSP, may bitaran ang paglakop kan peking kwarta. The BSP continuously improves the country's currency by with this introduction of materials and ang mga naman dito security features, like for example yung mga tactile dice, tas yung sampagitan na in fact yung may mga specification dun sa serial number. Talagang siya, binago rin namin. That is somehow to deter yung counterfeiters natin, di ba? Kasi we want to send a message na ang BSP ay 2 steps ahead lagi sa mga counterfeiters. Kung ang Harayo sa dating 1,000 peso bill ang disenyo kay ningon yan. Kadakol na binaago siring kan security features. Sigun kay Bermido, bawal suratan ang polymer bill. Dapat nasa marayman ining laagan o pitaka nga ni da itulos magumos o matiklop. Alagad paglilinaw niya, pwede man giraray na magamit ang natiklop o nagumos sa 1,000 polymer bill sa gabos sa transaksyon arog kan dating 1,000. Sa kaso naman daanin pagkasulo, pwede man hinda ining ribayan. Magpasiring sana sa indang opisina. Ito ay durable. As to the durability, mas mas longer yung lifespan ng polymer as compared dun sa usual na natin na currency banknotes. It is more cost effective and kumbaga yung lifespan niya kasi mas matagal and as well as secured, and yun nga yung may sanitation, yung sanitary. Hygienic siya, more hygienic. So significantly hygienic, yun yung Ngani maidokaran panglalo ang publiko dapit sa baagong 1,000 polymer bill, plano kan BSP na magpasiring sa mga merkado publiko sa rehiyon, ngani ipaisi sa publiko ang mga impormasyon dapit sa baagong 1,000. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.